jouse hi, ikhut doi uva akoi tai ti vasa, ijang lai tauva kisa sa chu la. Pathen loupina chang hen. Ahi chu isopi ho ve di ho chu, thilha te dan a imu kit uve chu. Na, thilha te dan a mu kit na, evangelist te chu thilha power nei dan gel chu. Pathen in tahsan chate, ichan kha tha eipeh uva, phatthei eibol te, adon pha lou chu me. Hiche tabang hi. Hijeh chun tuna ivet na le, Pathen in itobang policy mu tam tai le. Amahon la, kei asel a kisel u. A Pathen pao hi vang kiphong ta. Na, holanga kisel u, a Pathen pao vin keiho bol ahi. Ahivang kiphongdoh la, nit evangelist te kom nit that jeng uvin, kache ding damun ei thotho bou ve ti chu. Damun chunga chun alungtol jong athilou pen aume ti chu la na. Bible a sim uva kija khe khalou chu, tula thilha ama ta chun Satan chu eilah uva thu asei chen ta chu la. Damun jong kiche sela sei chen chet ta. Na, kiche sele. Ahivanga tua hi Pathen in imiteu iti ahin huhdoh ding ham. Itobang idea nei uva. Imiteu iti in puidoh pi diu chu itobang thu kisei nei ja uvam. Ahe na sei diu va. Athilha te mama chu ahin manchah kit diu, ahin bol diu chu. Tahsan chate la itham ngam talou ding u. Pathen phatah a iveng tau. Atahsan adam ho chu, aban van ahin pui diu ti chu. Na, Pathen thangvah in kati chu. Hijeh chun amasa ngailutna ikou uva ikou doh jou lou chu. Ngailutna ikou uva ikou doh jou lou. Hatah tah na mite tah na ma itao tao jeng uva. Alou chalou chu force a thilha ten londoh sah diu chu. Thilha ten londoh sah diu hijeh chun thilha Pathen le van leiset sempa Pathen. Apanna koupu thilha lengpa le Lucifer te hin mangcha a idiuva kipan toh pa. Hinla hung lang sat sah pa chun. Thilha te mama ahin manchah kit na, ahin donkhom ding ahi. Athilha te chun la ami ding ahi mama jing. Na, ami ding ahi mama jing, ama mama chu ahin manchah ding. Ahin sollut diu. Hitiang chule, thilha toh ibol khen diu ahi. Na. Thupi tah tah kigel lou, mi kiletsah ho hi. Thilha toh bol khen diu ahi. Hichu koi ham tile eiho anga kibot khen ding ahi. Imacha gel lou ho. Lungtol tah a gel ho, thilha banga igel ho chun, imasang uva hi, Pathen aloupina imusah uva, amasa thilha toh ibol khen diu ahi. Hichu Pathen tohgon ahi. Hung kimudoh ahi. Hijeh chun, tunia hi, phatecha gel diu chu, itahsan nau pau hi, kiche chel a upa uva le, lungnem ding um talou beh ahi. Jani chu pate nikho ahin. Pathen kathangvah khat chu Saturday jan a kakipat u. Chule jani jingkah nilhah ahi. Saturday jan le chule Sunday ni sun kimchan a chu full mark kamu ahi. Min eikipapi ahi. Last day chu ken 110 kamu e kati hin, 30% kana mu kit ahi. Hiche ipi kasei ham tile, athupi chu tahsan beiya, natoh beiya tahsan chu achangseh ima athisa ahi. Hiche thupi ahi. Pathen kathangvah e. Kahin sei sei a chu ipi ham tile, Jacob hin tahsan ijat thum a sei chu, akhatna a, Jacob bung 2 chang 14 a pat a 17 khat a khu, tahsan beiya natoh thisa ahi ti asei a. Tahsan thisa sei chu. Hijeh chun mi khat neina hung chu lumsa dapsa hung pa chu imacha pelou lumsa u natia, neh ding pelou va nati chu va momo ding nam. Hiche va thu kisei chu athu thi ahi ti chu. Ani na chu thilha te tahsan asei kit na. Thilha te tahsan, nangman Pathen natahsan e ho, 20 a pat na, 19, 20 a pat na, 25 chan chu. Nangma thilha te natahsan ho, nangma Pathen natahsan ho, tahsan in, thilha ho jong atahsan kihot hot e ti chu. Thilha ho tahsan chu ipi ham tile, Pakai songa chu Pakai, nangma Pathen chapa nahi. Kata phondoh ta tahsan va chu. Nei sumang hi lang ta ati kihot sala. Tahsan mi tamtah i tahsan nau hi, thilha ho tahsan, tahsan thisa ahi ti chu. Bible sim them jeh a, Pathen thu kisei sei jeng, kihisah hilou. Hijeh chun intellectual faith ti chu, kichisah tahsan, asunga imacha umlou. Theology kasim jeh uva chu tamtah kasei thei uva, asunga imacha umlou chu. Lamkai na pan nasa them jeh a nasa chu, asunga imacha umlou mai ti chu tahsan thisa ahi ti chu. Hijeh chun natoh bei a tahsa nei vetsah kit, tahsa chan kanatoh vetsah kate ti chu. Ipi ham tile, Abraham manchah a, Abraham chu Pathen mi ahi a, ahivanga atahsan na pa chu, achapa Moria lhanga apuitou a chu, tahsan akisempeh a themchang chu. Abana, asei kit na chun, 20 a pat a, 26 chan vet na ahile, 25, 26 vet na ahile chun. Ipi ham tile, hiche Abraham le Rahab notinu atekah chu, Rahab notinu chu noti ahi a, noti ahivanga chu, aman atahsan jal a chu, lamtham a hung tel chu ahuhdoh jeh a, themchan akisempeh a, Pathen cha akisem ahi. Amani khat michonse, khat chu michonpa Pathen mi, khat chu Gentile, khat chu Pathen mi. Khat chu Pathen melma, khat chu Pathen golpha, amani chu kibang a manchah chu. Ipi ham tile, amani kipumbah lou teni kibahna chu ipi ham tile, tahsan banga anatohna pa chu kibahna nei chu. Tua hi vang khat chang kibah lou piu chu men, Christa tahsan jal a hung kalson dohna pau i kibah nau chu. Hiche chu hi, hichu kasei a, tuni jong Pathen kimelchih uvin, napom na le pom, napom ta le hai uvin. Hiche drama hi kimelchih uvin. Akiletsah se haosa upa kati poi, pastor kati poi, miching mithem kati poi. Akiletsah jouse khu, khovah, nungah teni, cha teni, kipeh pa, kipeh ding nei ve kati le. Mi phun ta chu. Hiva chu kama thung kim susu ta chu. Hung kim susa 30% kamu nana chu. In kahung lhun le kachanu nepa, natusi chu keima toh kangainom dan. Ahivanga, hilang nan pha chu, mi aphun tai ti chu. Ipi a phun ham. Asuva cheng pa ning kihel chu. Ka u ka nao ngai le bou chu. Hiche ahilou vale, atu chu study kabol ken, hilai campaign kabol lou pi chu. Tahsan kati lou pi chu, tahsan kati lou pi chu, hiche drama ahi. Hiche possibility chu ipi ham tile, Pathen in alenggam van na, lenggam khat chu, van umna pa chu, iva chom a ahin koipiu chu. Hiche ithei nam ham tile, vo kikhelna lhanga chu, Peter le Jacob le John chu apuitou va, vangam chu ahin polhai chu. Ahin pol a, Mose le Elijah toh aumkhom le, nom behseh a. Pom nu nang ding khat, Elijah ding khat, Mose kasah khat, kipat u jong chu la. Hiche tabanga chu Pathen in avangam hin da chu ahin koilut piu chu. Na, akoilut piu va, hiva thutan ding jouse drama itho piu chu. Hichan geiya hi tahsan diu, tahsan lou diu ham. Pastor ho ding kilep lep nalai diu ham. Nahung masat louva, nakineosah louva, tua theology sim nau, a principal pau, Pastor Jan e jong, ama thahunga Pathen a kona kimu ta chu la. Ahivang a kasim ho student ho chun, hoilang isim u ham. Ikilesah nau pa chu phat khat le. Tunia mi tamtah ivou jat a jachat na me kiphat lou me. Khat nu jachat behseh in. Jachat hi ding. Chubang melhoi chu, chulai tah vun bol a kiti jachat hi chu la. Kipana mitlhi jong, jachat na mitlhi jong chu la. Hiche chu eiho dinga drama Pathen in athosa a. Itahsan louva kilesah uva le phat khat le. Ama chu ichanu chu, atah kisei uva chu damsel ta chu la. Ahet talou pi chu la. Eiho kisei ding diva chu tonsot ahi. Chu ichate ni vut la kisei pung thal ahi nen de. Eiho kisei ding vang chu damun meidil. Amei ko mitmo, alungto jong ti thei lou ahi. Ahung sot jep tan. Matthew 12 chang 21, 22 khu ivet na ahile. Pakai Jesu Christa in ipi asei em. Phat khat le Nineveh khopi mite le tu khanga tahsan ho hi dingkhom ding ti chu, thutan amun a. Hung dingkhom ding ti chu, ipi dia dingkhom ding ham tile, Nineveh khopi mite chu Pathen in achonset jeh uva kasumang ding ahi, atisa chu. Alunghei uva Pathen in asumang talou pi chu. Hiche thusim cha ho, tuna ipi dia nangho natahsan lou ham, dingkhom ding ti chu. Hiche tiva chu kichai lou tunia Pathen in hiche thutan amun chu vai in polhah piu chu. Hiva tahsan lou ho hitia drama kisei ding ti, ijang uva koi ta chu. Atahsan chate ho vana Pathen toh umkhom ding ta, drama i masang i koipi tauva, ilou chal uva le, tuna hiche thusim hi, nikhat lung kitha phodoh ding chu. Thupi tah nang kitha phodoh ding chu. I Kuki chate dinga. Nangho, namantha lou ding deina, namantha ding deilouna, hitobang alim kathopi uva le, mani tobang. Kan podoh pen, tahsan lou le ti, tuni chu thusim pa hi hung kinung phodoh thotho ding. Hichun tunin tahsan chate ho, mi hampha ahiuve. Ti kaval a sei cheh jong aumpoi. Tunia lungset umtah uva kasei banga chu, konja a hin min kidin tei diu phat aume kati chu, ipi ham tile. Tunia, hilai pamlou ho hi, isopi ahi vanga, thil dang ahipoi, asunga chengpa, abol um ahi. Hiche khun iti khen diu ham. Hia chu Pathen koma, ngailut Pathen koma itao uva, isopi unau, amangthah umlou beh a. Huhhing channa teitei diuva itaopi diu pau hi thil khohpi ahi, ti chu kaga seidoh nom in tin. Hia chu lungna pute, tunia Isopi Thanglal ho, gimtah a gimna chon napan lah nauva, phatah a chu ina kisah u hise le, chule smart tah a thil um chu kavet nai le, nabonchauva Pathen in manchah dan pa loupi kasai. Na, chu aloupi e, aloupi e, Pathen taova um e. Pathen ingaisang cheh cheh, Pathen ingaisang cheh cheh uve. Eijong Pathen ngaisang cheh cheh ute. Chimpo te, chimpo te, lamsao tah ijot nalai diu e. Anaipoi, lamsao lai chu. Pathen in phatante tile, atahsan ho jal a, nanampi upi kahuhdoh ding tahsa e. Hia chu Pathen in ngailut dan hi, eihon idel pau, SA, separate administration, full state idel uvin. Pathen in a full a tahsan diu pa adel e. Full a Kuki chate Pathen tahsan diu pa adel ahi. Hia chu tahsan lenggam sanga, lhagao lenggam pa hi, aboipi a chu tule chan gei ingahsah lou uve. Evangelist pa jong tuchan gei, council pa anga thei poi. Ahi chu Pathen mi ngailutna pa in, kot akou kou jing ahi. Pathen in iseidoh khamkham a thu ibonchauva dingin Pathen eiboh peh uvin tin. Pai nga chomcha tah na mang ute. Pakai Pathen kakipah uve. Nalungset jal a phat pha neipeh uva, nathu hing kisei khom thei da. Nasatel a molpin tah a jong lang Pakai tunia. Hiva ipi nabol ham ti hi, nahilna khamkham a seidoh thei a kaum jeh in Pa nang kathangvah in ahi. Akisei khamkham vang hi lhing ponte, nangin jong Pakai angai ho jouse, ave angai ho jouse lungthim a nahil chin jong in khun a kalan jong ahi. Thangvah puma navang mun a thum a huhhingpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Tuhin, kei lang ka ji pon, la lamkai tenin, Pathen vahchoi la, ino len tin sao hitin. Itaona diu hi, alou thei louva tu dinmun laitah hi, inam dinmun ipu pau hin, naning kahet ding hi, inam dinmun hi, government in ahin doh peh na hin. Ipi ti donbut dem, inam nam kah hi kisung lal uva kiphalam uva, tamtah anei u mai thei hi. Hiche Pathen hangsan tah a, thu seisah uva, chule inam dinmun pau hi, mihem dei hilouva, Pathen dei uva thu hung chalha thei dingin, inampi thakhel a ding ding ho jouse Pathen in amanchah uva, India government jong Pathen amanchah a, Pathen vaihopna a kona inam thu kisei lha thei ding jong Pathen koma, inam lamkai ho, igal lamkai ho, chule CSO, Kuki Inpi ho hin, chule MLA hon jouse dingin taona manpi ute. Chule tunia, eiho hiva ikipah uvin, Pathen ivahchoi uve anom e, ahivanga alungthim a lhagao gilou chenga, hilai thu kisei pan aning khel a mo hi. Pathen in lhagao vin na atoh a, chu jouse toh khun akikhen diuvin Pathen anga taona manpi ute. Hiche masang hin, angkipulutna min, Suicide ti chu gari atah lisa got jiuva chule, Jesu ihetna diuva, kani khat ho hin kahin doh chai u chu ahitan. Ama hi Rayburn langa college kai ahin. Rayburn College maiya lampia ho gari katah lisa de hiti. Hiche chu accident abol ji ho dan chu na. Program ho aman gun tup sa nei jiu hi Satan ho hin. Hijeh chun kau ahin, kalha jou pon ka it valin kasuhngol ding, alung kamatsah ding, gari katah lisa de ti jeh chun. Taona iman diuva jong ihet diu ta gom chule. Eihon jong school kai nau hile chun la Pathen min a taona tilou a chu kalson lou ding. Taona kiman diu tina hin. Ama hi, abol hi ipi pen chu hi kadong nai pon kau ham thilha. Kau nahim thilha nahim? Ha? Seita. Ipi pen nahita? Ha? Koi pen chu nahita seita. Akhut chu le khut ta, le khut ta mi asi chu. Le khut ta ngo, akhut in tu ta. Seita, ipi pen nahita? Kau na, ama nadei mong mong. Ha? Nadei mong mong ham? Natha got teitei na. Tunin that ta ve ve. Ha? Seita, iti tha ding nati tai. Iti natha got tai, Jesu min in hal leu tai. Iti natha got tai, seita. Ha? Iti tha ding nati tai. Seita. Ha? Iti natha got. Ha? Iti tha ding nati tai. Kisei tai, iti tha ding nati tai mai. Ha? Iti tha ding nati tai, gitlou dan dan hi katen. Seita, iti tha ding nati tai. Lhagao mei na ni. Kahal li diu tam. Lhagao mei kahal li diu tam. Seita. Iti natha got tai ma hi. Ha? Iti nakitha sa ding. Ha? Iti nakitha sa ding. Iti nakitha sa ding seita. Ha? Iti kitha ding tai. Iti kitha ding tai. Jesu min. Jesu min. Hal li ding tai. Hal li ding tai. Jesu min. Nom a. Nom am? Kahal li diu ham? Nom am? Nom lou. Satan ho, kau ho natoh hi thip tan ho. Ipi nati tai, keiho ei ngai ngai hi ngol gu jeng e nati tai. Nakingaisah jiu na. Ngol liu liu a nalha jiu na. Ha? Amaho hi ngai kha lem dan chu kingol jeng dan chu. Ei ngai kha khau chu boi jeng ngol jeng e ti chu. Kasuh boi jeng thei uve ti chu. Athanei dan a thilha jeh chu. Mihing mel a pon hi pamai val tai. Na thil bol hi diam. Diam chi ta na bol hi. Ha? Na dalha dan man na bol te te na sei ta kilhen ta. Sei ta. Hoi chi na dem sei ta. Na dalha diam. Ka tha diu kilhen ta. Ka hal di di nei na dalha dan kilhen ta. Kilhen ta. Kisei o, kisei o. Kilhen ta. Ka tha di nei bang na dalha di. Jesu min a lo a lo. Okay. Jesu min a. Touch, touch, touch. Jesus. Athi nom ta, athi nom lo, lo ta. Sei ta. Na ngai tete na lai di. Na dalha di. Kilhen ta. Na thi dam, na dalha dam kilhen ta. Kilhen ta. Hoi chi. Hoi chi. A it ba. A dei yin. Jesu min in. Hallelujah. Lhagao mei in hal liu. Lei la la to. Ka tha di nei bang na dalha dam kilhen o. Kisei ta. Kisei lo ta, kisei lo. Na dalha di na. Tata. College sung kit dan nan mu kit dan nan bol kit dan. Nan bol kit dan. Ama hin ngol liu in ei ngai le nati chu na. An kote toh kitoh lou ding. Ama hi ngai pha le an sung mite toh kitoh talou ding boi ding. Cha chu lampi a gari accident a tali ding. Achi chu kila ding tina chu. Ahinga jong ding hilou nalai tha go ni nalai. Diam chi na thil bol chu. Ha? Diam na thil bol hi. Adih lou na. Tao kha kini ta ka nao ka inu chu kion. Chi Pathen chen nan chu tahsa lhagao a. Kion jong ka inu Pathen jong i. Hin sukha kini ta. Na he nam. Na dalha di ta chu na. Na dalha jou di nam. Na dalha di. Nom a chi. Lhagao mei hi nom am. Na dalha jou di na chu na. Nan toh kha kili ka lo dum sei ta. Kisei ta, kitip ta. Nan to kha kili ka lo diu. Kha pe cha. Kisei ta. I ka lo diu, kisei ta. Nan to kha kili ka lo diu, kisei ta. Kisei ta. Jesu min, kisei ta. Kisei ta. Na, i that kyo min na, na. Na thi di chu na ka tha di na chu na. Nan to kha kila ka tha di na chu. Na kihe chu na. Hoilai pana na potdoh ram sei ta. Hoilai pana na potdoh di. A min na ka ma kiang hoilai na ja di. Ha? Hoilai na pot di. Na dei na pi khai kilhan na pot na di. Hoilai na ja da mo. Ha? Hoilai a. Hoilai. A khona. Ha? A kam a pot a kam bai di chu. Okay, dalha ta kithol mang jal ta lo. Chi ta jal ta. Na kino lo la ka le ma di chu. Kino ta, kino ta, kino ta. Lo chal dan dan he. Pa hung ding do. Kino ta, kino ta. Yau jal ta. Kithol mang jal ta. A kam a pot ta lang hung gang ta. Kino ta. Kithol mang jal ta. A bolpa hi a kham hi di dan. Gollhang chapang hi di kham hi di dan. A kham ho chu boi a boi hoi ve. Kino ta, kino ta, kino ta. Kan hal di dan di ni chu. Jesu min. Kino loi loi yo, kino loi loi yo. A it dan dan chu chuti ka dan hi chu. Ka kingaisa ting le ngol tho re ti chu khat pa chu ngai val de mai ngol jing de. Chu kikah chu lunggel long khat pa na tha de. Kino ta, kino ta, kino ta. A thalam na pot ta. Dalha jeng ta na kithol bul lou le. Na chun dalha jeng ta. Kithol sia san na. Jesu minin, hallelujah. In the name of Jesus. Na dalha lou lai ding. Kino, kino, ka nga la ve, kino. Nei ti le ka mat phat di nei ve. Kino, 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 kino. Kino. Hichu kipe le le nei he. Na kisensah ka got dan ham a. Gang ta, gang ta, dalha ta. Okay. Hinkho huhdoh, lhagao mangthah ding huhdoh, athi ding sakhat huhdoh kiti hi Jesu Christa le tahsan chate imohpohna u ahi. Mi melhoi lailai suhgenthei ding, tha ding, chule lhagao boh vom ho, sudam ho, nungdam madam tho ding kiti ho hi, lhagao boh Satan le anungjui ho mopohna khat jong ahi. Hijeh chun idam sung uva kipa umin, ichanu melhoi tah hi lhagao boh in kaovin abol e tin, akao pa jong hi nasa ne khat e ti kisei kit in. Hitabang hi ilah uva um ahi. Taona hapan apan diuvin tin, tuni bonchauvin isei bang chun taona mang utin, achaina hi Pastor Ngamlun in taochan in molpeh uvin tin tunia ding hichan chu tante. Pakai, namin loupi kathangvah uve. Tuni chan geiya program ho sunjom thei a neikoi uva, kitu keicha a mihem keiho hatna vang hilou, kabol thei man u hilou, nangailutna vanga nikho loupi tah neipeh uva, na anga kahung um thei dan diuva, kanam pumpiu neigelkhoh nau, taona sunjom jingun, taona mei sumit hih un, natia Pakai juijom thei a neikoi nau ahi talhon tuni nikho a, kakimanchah nau sunga, thusei ahin, vaihom ahin, Pakai lasa ho ahin, kakimanchah nau mipi ho jouse kahiuvin mihem hina jeh a, gelkhel jeh a, seikhel le bolkhel aum khah le lungset nei ngaidam un. Kabol lhinglel teu na lhagao nei suhbulhit peh un. Kabol khah te ho kanam pumpi uva dinga dindohna le kithahsemnan vang nei buhpeh diuvin kahung taovun ahi. Tun hung kikhendoh ding kahi tauvin Pakai, hitobang phat ho kahin mu kit kahseuvin, na phattheina nei lhonpi cheh uva kitup tah a, nangma phattheina chang puma hung kisukhom thei kit cheh jo dingin, chuche mun kalhun kahseuvin nangman vang nei buh nei vop tauvin tin, na khut a Pakai Jesu min kahung kilhandoh jouvin ahi.